Mabasa anyakutumwa chapitala cha 15. Pikali Apolo mu Korinto, Paulo adafamba na pantunda nthemba za Asiya mbafika ku Efeso. Kweneko adagumanako anyakukhulupira anango mbavunza mbati, Ayi mudatambira mzimu wakuchena pa ndzidzi udakhulupira imwe. Iwo adatawira mbati, Ife nakuva kwene nkhabe kuti kunja kuno kuna mzimu wakuchena. Tenepo Paulo adavunza mbati, Mphapo ubatizo udatambira imwe ngupi. Iwo adatawira mbati, Ubatizo wa Yohane. Paulo adalonga mbati, Yohane akhabatiza anthu adaleka byakudawa byawo ale. Iye adapanga anthu m'dziko ya Israeli kuti akhulupirire ule akhabwera nduli mwace, weneyu ndi Yesu. Pidabva anyakukhulupirawo penepi adabatizwa na dzina ya Mbuya Yesu. Paulo adasanjika manja, tenepo mzimu wakuchena adadza pana iwo. Iwombo adatoma kulonga pilongero pya chilendo, mbalonga mphangwa zakubulukira kuna Mulungu. Iwo onsene pabodzi akhali ninga amuna 12. Paulo akhayenda kapita m'nyumba yakupemphereramo, mbalonga na anthu mwakuwanga mtima miyezi mitatu. Iye adapukanyana nawo kuyesa kuwanyengerera na pya ufumu wa Mulungu. Mwenye anango adawumisa mitima mbakhonda kukhulupira mbatoma kulongera pyakuipa njira ya Mbuya pamaso pa mwinji onsene. Na tenepo Paulo adasiya pyache mbayenda pabodzi na anyakukhulupira. Nsiku zonsene iye akhalonga nawo m'nyumba yakufunzisira ya Tirano. Penepi pidachitika pyaka piwiri mwakuti anthu onsene a nthemba ya Asiya, Ayuda pabodzi na anthu okhondakhala Ayuda adabva mafala a Mbuya. Mulungu akachita pyakudodomesa pyachilendo kudzera muna Paulo, mwakuti napita mbaya pontho na nguwo zene zikhapatisa iye basa zikhayendeswa kuna atenda. Tenepo atendawo akhawanga pontho mizimu yakuipa ikhabuluka muna iwo. Ayuda anango akhafambafamba kubulusa mizimu yakuipa ale, adayesambo kuphatisa basa dzina ya Mbuya Yesu kuchitira penepi. Iwo akalonga kuna mizimu yakuipa ile mbati, Ndikukutonga na dzina ya Yesu ule ambalalika Paulo kuti ubuluke. Ana achimuna anomwe a Skeva, nyantsembe wamkulu wa Chiyuda, akhachita penepi. Mbwenye mzimu wakuipa udalonga kuna iwo kuti, Yesu nimbandziwa, pontho Paulo nimbandziwa, apo imwe ndiwe yani. Tenepo munthu akaphatwa na mzimu wakuipa ule, adanumphira mwamphamvu mbakunda onsene, kuwakuwaza pikulu pene mwakuti iwo adabuluka chipezipezi na kuthamanga m'nyumba mwachemo. Ayuda na anthu okhondakhala Ayuda onsene a mu mzinda wa Efeso, pidabva iwo penepi, adagoswerwa pyakwanga. Tenepo dzina ya Mbuya Yesu idalemedzwa pikulu. Anyakukhulupira azinji adadza mbatawira pakwecha na kubweka pyakuipa pyonsene pikadachita iwo. Anyamatsenga azinji adagumanya mabuku awo pabodzi mbaapisa pakwecha. Idalengesa iwo konta ya kobiri ya mabuku ale idakwana masiliva 50,000. Tenepo na njira yeneyi mafala a Mbuya adakula mwamphamvu mbavekeswa konsenekwene. Pidamala chitika penepi, Paulo adanyerezera pyakwenda ku Yerusalemu kudzera na nthemba ya Makedoniya na Akaya. Iye adalonga mbati, Ningabuluka kweneko mpyakuthema kuti ndikachezembo ku mzinda wa Roma. Tenepo iye adatuma anyakumphedzace awiri, Timoti na Elasito, kwenda ku Makedoniya. Mbwenye iye adasala mbakhala ntsiku zizinji ku nthemba ya Asiya. Mdzidzi wenewu mukhali nyatwa zikulu mu Efeso thangwi ya njira ya Mbuya. Munthu unango dzinache Demetrio, nyakufula utale wa siliva, adasasanya mifanikizo ya siliva yakuoneka ninga nyumba yakupemphereramo milungu yawo, Aritemi. Basa eneyi ikaganyalisa anyabasa pyakwanga. Na tenepo iye adachemera onsene pabodzi, na anango ale basawo ikhalimbo osasawa ninga yawoyi, mbalonga kuna iwo mbati, Amunamwe, imwe mukupidziwa kuti mfumathu imbabulukira mbasa ineyi. Imwe mukuona na kumva mwekhene pinachita Paulopi. Iye akulonga kuti milungu yakusasanywa na anthu si milungupi. Pontho iye akunyengerera na kubausa anthu azinji a mu Efeso muno pontho na anthu onsene a nthemba ya Asiya. Pene pakukosa kwace nkhwakuti malonda athuwa anakwata mbiri yakuipa. Sipyokha pyetayu, kugoswa kwinango nkhwakuti nyumba yakupembedzeramo milungu ikulu Aritemi inasanduka yakusowa basa, pontho kuti na ukulu wa milungu yakupembedzwa na anthu onsene a mu Asiya pontho na dziko yonsene unavungwikiratu. Idabva mwinji mafala enewa adajangali mbatoma kukhuwa mbati, Mkulu ndi Aritemi wa ku Efeso. Chipiningu chidabalalika mu mzinda monsene mule. Tenepo mwinji ule udaphata Gayo na Aristariko, amuna awiri aku Makedoniya, ale akafamba pabodzi na Paulo, mbathamangira nawo ku thando yakusenzekera. Paulo akafuna kayimira pamaso pa mwinji ule, bwenye anyakukhulupira hadantawirise tayo. Akadamu anango anthemba za Asiya, axamwali achale, adantumira mphangwa kumpempha kuti aleke kapionesera nthando yakusenzekerayo. Pa ndzidzi onthowo mwinji wonsene ukhali pa chimpiningo, anango akakhuwa pyawombo, anangombo pyawombo. Thangwi azinjene hakhadadziwa tayo chikhadagulumanikira na iwo. Ayuda adagwinyira Alexandra kutsogolo kwa anthu. Tenepo anthu anango mwinjimo akhampanga pyakuti iye alonge. Tenepo Alexandra adakwiza manjache mdzulu kumatamisa anthu mbayesa kulonga mafala akupitchinjiriza nawo. Mbwenye pidakudzindikira mwinji ule kuti iye akhali Myuda, onsene pabodzi adakhuwa chinthu chibodzi maola mawiri mbati, Mkulu ndi Aritema wa ku Efeso. Pakumalisa nyakulemba wa munzinda adakwanisa kumatamisa mwinjiwo malonga mbati, Imwe a Efeso, monsene mukupidziwa kuti mzinda wa Efeso ngwakukweramo nyumba yakupembedzeramo Aritemi, pontho wa mwala wakupambulika ule udagwa kudzulu. Nkhabe munthu na m'bodzene anakwanisa kukhonda penepitayo. Na tenepo mpyakuthema kuti mumatame, pontho lekani chita pinthu mwammangumangu. Imwe mwadza na amuna awa pano akuti neye adaba pinthu pya nyumba zakupembedzeramo tayu peni kushola milungu anu Aritemi nkhabe, ngakhala Demetriyo na amisiri anzace ana nseru na munthu atongi tili nawo, ale anakwanisa kutonga miseru m'mathando a miseru pa nsiku zace. Tenepo miseru yawo anakwanisa katongerwa konthoko. Mbwenye ngakhala munafuna athimiza pinthu pinango kupilingana penepi, mpyakuthema kuti pitongwe pa mgumano wa nzika za mu Efeso wakutauriswa na boma. Nepachitika leropi panakugoswa kwakuti ife tinatongwa thangwi yakuchita chimpiningo. Nkhabe thangwi yakwana kuchita chimpiningo. Tenepo angativunza tinasowa chakutawira. Pidamala iye kulonga penepi adabalalisa mwinjiwo.